Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans le 2 Mars. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, devloper lokal Philippe Boulet e son lekip in prezant avek zabitan Baie Lazare nouvo proze lotel Creole Palace ki pou fer dan zanmirant Roche Copra, Anse Colette. Sa i dan kad prosedir evalyasyon lenpak lanvironnman, EIA. Bann pti e gran lotel pou premye pou ganny grade apre ki zot in partisip dan de progranm ki Departman Tourizm in inisye pour anmenn standar e profesyonalizm dan lendistri tourizm. Touzour dan bilten, 17 zofisye lapolis in konplet en formasyon 2 semenn kont terorizm. Lenstiti Lagrikiltir e Ortikiltir i rikord 100% pas pour legzanmen IGCSE Lagrikiltir. Sa i premye fwa ki en group etidyan i fer sa legzanmen. Touzour dan bilten, Lenstiti Devlopman Ptit Anfans, ICD, in anonse ki i annan en bon amelyorasyon dan Early Learning Readiness oubyen pare boner pour aprann. Dipam Sinema pe al fermen pour 3 mwan pour renovasyon. Annou vwar bilten an detay aprezan. Zabitan Baie Lazare in partisip dan prosedir evalyasyon lenpak lanvironnman oubyen EIA pour konn plis lo sa proze lotel ki pou fer dan zanmirant Roche Copra, Anse Colette. Sa lotel pou apel Creole Palace e i pou annan anviron 35 lasanm. Prezan kot sa rankont ti zofisye Minister Lanvironnman e envestiser pour sa devlopman ki ti prezant sa proze e reponn kestyon. Roche Copra i en landrwa ki byen ganny frekante par Seselwa osi byen ki touris. Sa lans i trouve dan sou distrik Anse Colette e i baliz avek lans ansyen Plantation Club e Lazare Pico. Sa landrwa Roche Copra ti osi renonmen pour sa fame bazar ovan. Osi pour son lanmer ki parfwa move, ki'n kout lavi serten dimoun. Dan lepase, in annan plizyer envestiser ki'n montre lentere pour konstri ouswa konmans konstri serten batiman ou biznes dan sa landrwa. Me sa pa'n realize pour serten rezon ou en lot ziska prezan. Me tou dernyerman, in annan lanons pour en miting lo lenpak lanvironnman pour konstriksyon en lotel 35 lasanm par propriyeter e envestiser Philippe Boulet dan sa landrwa. Enn bann pwen ki dimoun in koz fortman lo la pandan rankont lenpak lanvironnman ti akse lo lans. Lezot kestyon ti osi lo lenpak lanvironnman en tel proze. Envestiser prensipal pour sa proze se Philippe Boulet, i dir ki sa lotel pou parey son non i dir, en pale kreol, Creole Palace, ki pou promouvwar kiltir kreol dan tou son laspe. Se en batiman ki annan son ground floor, de letaz, e sirtou en keksoz spesyal ki zot a vwar, nou pou annan en rooftop kafe, kot dimoun pou kapab al lo son rooftop. Malgre ki en konstriksyon ki kout bokou plis ki en pti twa tol, nou'n deside ki touris ki vini, ki anvi war sunset, nou pa bezwen koup pye dibwa pour zot war sunset. Sa konsep i pran an kont prezervasyon sa lafore kotyer. E an plis, dernyen fwa ler bann zofisye gouvernman ti vin fer en scoping on site, mon ti anmenn zot marse dan sa lafore. Mon'n fer bann pti semen ladan. Mon le fer sa konman en coastal botanical garden. Pour dimoun konpran bann pye, dimoun pa konn pye dibwa lakot ditou. Mon ti montre dimoun, par egzanp, bann bwa kasan. Pa konnen ki sa bwa kasan. Ou'n dir pou annan bann fasilite, letan ou'n dir anler pou annan restoran, tou dimoun i kapab rantre ladan oubyen Seselwa, konman tou dimoun? Akoz plen fwa kantmenm in dir open, nou'n gannyen parey lot kote obor kot ou pe fer laba. OK? Ti annan ki sipoze annan akse pour peser, ti annan en lapas la, tousala in ganny fer, konstriksyon in ganny fer, anfen, lepase, lepase in ganny fer, zot in fer zot ta dominer kot ou konnen in kapab fer. Mwan mon konnen dan serten ka ki dimoun in bezwen pran gran kouto pour li pase. Eskiz mwan, en. I annan bann laranzman ki ganny fer, sa i konsern sa lotel. Mwan mon ti le dir la, zis konmsi ki ler nou dir, nou le fer kler, ki ler zot dir keksoz, zot fer li. Thank you very much. Mersi bokou, bokou pour sa bann komanter. Has the sewage, PUC sewage already in existence? Very good. Okay. That's great. So therefore, there is no potential pollution of the marsh. Thank you. Msye Boullé i koz lo larsitektir sa batiman. Mon'n ganny enspire par, premyerman, tou dimoun i konnen Domus, ek son trwa letaz. En lot building ki'n enspir mwan bokou dan son larsitektir ki mon'n rode pour fer sa batiman, pran La Bastille, beautiful building, fer par Seselwa. Manm Lasanble Nasyonal distrik Baie Lazare, François Adelaide, i dir sa proze pou benefisye sa distrik. Dabor, mon remersi sa devloper pour fer sa meeting, pour donn piblik sans pour konnen ki pe arive, ki pe pase, e pour bann piblik osi donn zot feedback. E mon krwar en meeting ki'n deroul byen. E si parey nou dir, ki i pas tou bann tes, e sa proze vin an realite, mon konnen parey nou dir, Baie Lazare pou benefisye en bon pe keksoz. Ou menm ou'n vokal dan lepase pour bann lotel ki blok akse avek bann dimoun. Petet la ki mannyer ou, ki ou annan pour dir la konman lotorite distrik? Depi oparavan, mon ti'n ganny en koze avek devloper, e zot ti promet ki akse lo lans pou kontinyen ganny mentenir. E tou dilon travay nou'n fer sir ki nou'n an dyalog. E ozordi, i menm in avoue ki akse lo lans pou reste, e parking osi pour Seselwa. Pandan parking pour bann dimoun pou al lo lans. So, mon krwar i bann lavantaz ki nou pou gannyen. E nou, parey nou pe dir, lo kote lotorite distrik, nou bezwen zis fer sir nou swiv sa bann devlopman pour ki sa bann keksoz i ganny mete e Seselwa i ganny akse avek sa bann keksoz koumsa. 19 pti lotel e 22 gran lotel in resevwar zot grad apre ki zot in pran par dan de progranm klasifikasyon apele Seychelles Secrets Program e Star Grading Program. Prezantasyon sa bann grad in fer pandan en seremoni kot lotel Efelia Port Launay Vandredi swar. Sa progranm ti enn ki ti mandatwar pour bann gran lotel, me enn volonter pour bann pti lotel. Sa progranm klasifikasyon bann lotel ti fer anba de progranm. Sa i apel Seychelles Secrets Program ek Star Grading Program. Sa de progranm i en linisyativ Departman Tourizm ki'n ganny konsevwar pour promouvwar bann pti letablisman touristik ki enkli bann guest house, bann villa self-catering ek lezot pti letablisman atraver Mahé, Praslin ek La Digue e osi lo lezot pti zil. Sa progranm klasifikasyon i konpri kategori mandatwar ek volonter. Kategori mandatwar i pour bann gran lotel ki annan plis ki 51 lasanm, me i enn ki volonter pour bann pti letablisman touristik ki annan mwens ki 50 lasanm. Dan prezantasyon bann grad, en pti letablisman lotel ti ganny en pri bronz, wit lezot ti ganny larzan e 12 lor. Parmi ki ti ganny sa pli o pri dan sa kategori, ti lotel Bel Air, en letablisman ki annan wit lasanm e ki ti pe akey bann kliyan depi 1972. Mon krwar nou'n toultan anvi en landrwa konmsi ki akeyan, e nou'n ganny bann kliyan ki'n retournen toultan, e sa in donn nou en push, en drive pour nou kontinyen. Ler mon tantan mon al fer en pti enteraksyon avek bann kliyan, zot dir mwan, "Ou landrwa i vreman zoli," and mon dir, "Wi, me selman nou napa gran lasanm." I dir mwan, "Non, non, nou pa bezwen tro gran lasanm, i prop, tou zafer i net, konmsi lijyenn i bon, ou bann staff ki la i akeyan, zot vreman senpatik," and pour mwan sa i donn nou sa lankourazman pour nou fer kontinyen e fer pli byen. Dan progranm ki grad bann gran lotel dapre serten kantite zetwal, lotel Constance Lemuria Praslin, ki ti vin an operasyon depi 1999, ti parmi 11 letablisman ki ti ganny klasifye senk zetwal. Beaucoup de travail, et surtout, surtout, surtout en mettant l'humain en premier, en mettant l'humain, pas seulement les clients, mais aussi toutes les équipes. C'est-à-dire, on veut que les équipes se sentent bien pour pouvoir s'exprimer et à travers leur passion, à travers l'amour qu'ils ont pour leur métier, transmettre de belles valeurs et des moments extraordinaires à notre clientèle. Et je dois dire que ça fonctionne très, très bien. Sa sistenm klasifikasyon bann letablisman lotel ti ganny etabli akoz ti neseser pour montre bann diversite dan bann prodwi, permet bann letablisman pour pli byen vann zot prodwi e pour pli byen zer lekspektasyon bann kliyan. Son bi, sete pour anmenn en standar e plis profesyonalizm dan lendistri tourizm, par anmenn en sistenm striktire e transparan pour grad bann lotel. zot ti ganny grade baze lo leta fizik en batiman, ki osi enkli mentenans, lapropte e laparans bann fasilite. Dezyenm i lo servis, ki enkli servis kliyantel, lospitalite ek lefikasite. E trwazyenm i lo soutenabilite, bann pratik ki bon pour lanvironnman e osi lopinyon bann kliyan. Pour le moman, pour service standards, nou pe servi guest reviews, and that was at the request of the trade. Zot ti dir en viziter i pli byen plase pour rate the service of propriyete ki staff Department Tourism. Me selman ki nou'n war, ler nou pe fer assessment pour dir, i annan en inconsistency la, kot petet i annan serten propriyete ki zot guest reviews i satisfezan, in fer zot score pwen ase o, me selman nou menm nou, nou konnen atraver nou prop leksperyans, or leksperyans kekfwa dimoun ki ale ki pa neseserman pou al met en guest reviews, pour dir i annan inconsistency e i annan serten problenm avek servis, ki fer ki dan nou next round of assessment, nou pou napa swa, nou pou bezwen entrodwir mystery assessors pour assess. Okour seremoni ti osi annan prezantasyon en plak pour senk letablisman pour fourni akse iniversel avek zot letablisman. Sa pri ti ranporte par lotel Laila, Eden Bleu, Coral Strand, Constance Ephelia ek lotel Savoy. Sa i vreman enportan. At the end of the day, enn bann area ki nou pe pouse, se ki universal mobility, nou devret kapab ankouraz bann propriyete pour fer zot bann letablisman touristik accessible to all, even sa dimoun ki annan mobility impairment. E sa, again, i pou ede devlop en specific niche. Ozordi, i annan en kantite dimoun ki mobility impaired, me selman ki vwayaze, ki depans en kantite larzan, zot osi zot kliyan, zot osi tou zot kontan al vakans. E again, by rekonnet e rekonpans sa enn ki'n fer zefor pour et lo sa standar, pour annan accessibility for all, i ava osi pous lezot pour bouz dan sa direksyon. 17 zofisye lapolis in tou dernyerman asiste en formasyon 2 semenn kont terorizm kot Lakademi Lapolis Pointe Larue. Sa formasyon ti annan pour bi ed lapolis pour adopte bann mezir ki kapab redwir lenpak ki en aksyon teroris i kapab annan. Pandan en seremoni, bann partisipan ti resevwar zot sertifika. Bann partisipan dan formasyon ti ganny prezante avek bann senaryo ki kapab arive pandan kek aksyon terorizm. Par egzanp, en senaryo tipik i ler dimoun i ganny mete otaz par teroris ki byen arme. Vous nous aurez pas ! Vous nous aurez pas ! I annan bann fason spesifik pour kontrol sa sitiasyon. Bann eksper Franse ki ti pe diriz sa formasyon in enstrir bann partisipan ki pou fer e ki zot pa kapab fer dan bann tel sitiasyon. Ti annan bann sesyon pratik pour ilistre bann senaryo ki kapab arive. Anba gidans e komann ASP Peter Lacambra, sa lekip in demontre zot talan e met an pratik sa ki zot in aprann. Après 2 semaines d'entraînement intensif, à la fois physique, mental et tactique, oui, une fois de plus, nous avons réussi. Et cela grâce au colonel et ses deux formateurs du GIGN. Ils nous ont fait travailler très dur, partageant avec nous leurs connaissances et leurs compétences, tout en corrigeant nos erreurs. Comme le dit si bien cette citation, les officiers du KRT, on place toujours la mission en premier. On n'acceptera jamais la défaite. On n'abandonnera jamais un camarade tomber. Fodre fer remarke ki i annan bokou pei ki viktim bann aksyon parey e ki pe tanzantan devlop bann stratezi pour lit kont sa fleo. Me Sesel in swazir pour travay avek gouvernman Franse pour zot kapab fer formasyon pli avanse pour ed bann zofisye lapolis Sesel, pa zis avek bann lekipman, me osi partaz konesans dan lafason pour atak sa size efektivman. Cyril Dina i enn parmi sa bann partisipan ki'n swiv sa formasyon pandan sa 2 semenn. Mon pran li anmenmtan en lantrennman personnel, me mon war li pa pour byennet mwan personnelman, me nou pei an zeneral, akoz levolisyon krim e mannyer krim i ganny komet, i konstaman pe evolye. Bann dimoun ki pe fer bann aksyon ilegal e, an parlan nou kour ki nou'n fer, bann aksyon teroris, i konstaman pe evolye, e zot konstaman pe adopte bann nouvo metod, bann nouvo fason fer. E nou osi, konman lotorite, fodre nou adapte avek lafason ki nou ganny atake pour nou kapab reakte dan en fason ki minimiz destriksyon propriyete piblik, propriyete gouvernmantal, apre propriyete nou tou, lavi tou Seselwa. I pa premye fwa ki group GIGN i vin isi pour fer sa lantrennman, me a sak letan ki zot in vin, nou'n fer, nou'n azout nouvo teknik, nouvo fason fer dan nou arsenal ki pou benefisye nou e nou pei pli tar. Pandan klotir sa seremoni, ti annan en lot demonstrasyon kot veikil en VIP ti pe ganny atake dan pe kit Lakademi Lapolis. Là, le klaxon, c'est pour dire. Là, klaxon long, autorité dans le véhicule, on s'en va, on décroche. Minis ki responsab pour zafer entern, Errol Fonseka, i dir ki en tel legzersis pou sirman ed lafors lapolis pour adapte avek okenn lensidan ki arive san ekspekte. En garson 20 an sorti La Retraite in admit dan unit swen entansif Lopital Sesel, swivan en aksidan ozordi granmaten. Sa ti anfas avek Sant Lasante Rivière Anglaise. En lot garson 16 an sorti Copolia, li ankor anba lobzervasyon Lopital Sesel. Lapolis i dir ki ti ganny alerte lo sa aksidan ver 1h55 bomaten pour lasistans. En lanket detaye in konmanse pour konn lakoz sa aksidan. Mersi pour reste avek nou. Nou kontinyen avek nou bilten. Tou etidyan ki'n fer IGCSE dan lagrikiltir kot Lenstiti Lagrikiltir e Ortikiltir, SIAH, in pas zot legzanmen. Sa i premye fwa ki sa lekol i ofer legzanmen IGCSE dan lagrikiltir avek son bann etidyan ki pe fer kour avanse dan lagrikiltir. IGCSE Lagrikiltir ti konmanse an 2023 avek etidyan ki ti pe fer progranm sertifika avanse dan lagrikiltir an zeneral. Tou etidyan ki'n fer sa legzanmen in pas e i annan enn ki'n ganny en A star. Legzanmen IGCSE i konpri 10 topik, tel ki proteksyon laplant kont pes ek maladi, elevaz zannimo e lezot. Sa bann topik i kouver tou laspe lagrikiltir. Responsab progranm pour lagrikiltir, Carapes Copello, i eksplik striktir sa legzanmen. There is a theory part and the practical part. The theory part is 70% of the total subject, and the practical part is 30%. So this practical is split into two components. The first component is the investigation, and then we have four practical. One is called an investigation, like a research. So they'll choose a lecturer who is going to mentor them depending on the field they're interested in. Like maybe a learner wants to do livestock or they want to do crops. The practicals, all of them we correct here. And then we do the moderation here. From there, we send all these corrected components to Cambridge. Now they are going to check if our correction was fair to the learners and if we didn't do any favors. And then the learners at the end, they will sit their exam, but the exam will be corrected in the UK. IGCSE Lagrikiltir aprezan en rekomandasyon pour fer sa progranm sertifika avanse. Me lezot etidyan ki annan sa abilite pou osi kapab fer. Bann manrmay ki vin dan advanced, zot nivo akademik i pli o ki bann ki dan sertifika. Me par kont nou'n obzerve, sa lannen, letan nou'n fer seleksyon, bann nouvo manrmay ki pe antre, nou'n vwar i annan manrmay ki annan nivo akademik ki kapab swiv sa progranm IGCSE. E nou lenstitisyon management, nou'n deside sa lannen selekte selman bann etidyan sertifika ki pe antre sa lannen, ki nou santi akademikman zot kapab swiv sa progranm, nou pou met zot ladan. Madanm Marie ti osi fer resorti ki sa legzanmen IGCSE pou benefisye sa bann etidyan dan letid pli avanse a lavenir. Nou ti mazinen anmenn en progranm enternasyonal ek nou bann etidyan, i plis avantaz pour zot kapab ganny en sans pour zot kapab al fer en training overseas. Akoz annan de award, annan IGCSE ki enternasyonal, apre annan en sertifika advance Sesel, sa i donn zot plis bagaz, plis loportinite pour zot kapab al fer en training an deor. Direkter SIA in osi azoute ki avek bann reform dan ledikasyon, IGCSE lagrikiltir pou fer dan lekol segonder a lavenir. Sa pou pli benefisye bann zanfan ki anvi fer letid dan lagrikiltir. Lenstiti Devlopman Petit Anfans, IECD, in anonse ki i annan en bon amelyorasyon dan early learning readiness oubyen pare boner pour aprann parmi bann zanfan 3 a 4 an dan Sesel ki ti partisip dan en evalyasyon enformel an 2024. Bann rezilta i montre en logmantasyon dan nivo preparasyon an zeneral pour bann zanfan ki dan bann fasilite swen zanfan. Sa bann rezilta ti ganny prezante avek bann ansenyan lakres e lekol maternel e bann partener prominan pandan en latelye. Se depi 2019, Lenstiti Devlopman Ti Lanfans, IECD, in fer en evalyasyon pour early learning readiness pour ed met en fondasyon solid pour ed zanfan al lakres. Sa evalyasyon i target bann zanfan ki ganny servis dan bann fasilite swen zanfan ki anrezistre e kot lakour, osi bann ki dan landrwa swen zanfan ki pa anrezistre. Dan sa evalyasyon ki'n fer lannen pase, IECD in vwar ki 90% zanfan ki'n partisipe i pare pour aprann boner e antre lakres, ki dapre zot i en gran logmantasyon konpare avek 2023. Direkter Resers, Zesyon, Lenformasyon e Prodiksyon Konesans IECD, Egbert Benstrong, i dir ki zot in vwar ki paran in zwe en rol kle dan devlopman laprantisaz sa bann zanfan. An gro, nou ti annan nou 1196 zanfan ki ti eligible pour fer sa assessment e 1194 in donn zot konsantman pour zanfan fer assessment. Enn bann tandans ki en pti pe persistan, se fiy pe fer bokou pli byen ki garson. E bann zanfan osi ki dan ki nou apel bann home-based registered services, ki lontan ti apel childminding. Zot osi, zot pe fer en pti pe pli byen ki bann ki dan daycares, avek bann ki vey dan lakour avek en granmanman oubyen paran ki pa pe travay. E ki nou pe vwar osi la, tandans pe montre nou ki pli paran i angaze dan laprantisaz zot zanfan, nou vwar pour dir rezilta i eleve. Sa bann rezilta in ganny prezante avek bann ansenyan e direkter lakres ek lekol maternel. Parmi bann ansenyan, de zot in dir sa rezilta i ed zot vwar bann pwen for, me osi bann pwen feb, kot menm si i annan sa rezilta, zot krwar zanfan i pa ankor pare, par egzanp dan langaz. Vi ki progranm ki IECD pe mete dan early childhood anba dan daycare and all, i devret annan, manrmay i devret kapab kominik pli byen. Me nou pe remarke pour dir annan en dekalaz dan kominikasyon, akoz nou pe war serten zanfan pa pe kapab, zot pe melanz Kreol ek Angle, paran pe tant pour koz sa de langaz melanze, prezan zanfan i konfize, e i annan ki petet zot pa pe kapab, zot i annan problenm swa medikal, me selman i annan bokou zot ki konfiz langaz. Zot pa pe pare pour zot kapab eksprim zot. I annan ki pa pe kapab eksprim li ditou, i fer zis bann son. Petet i annan zanfan ki pe pas tro bokou letan devan tablet, devan televizyon, ki sa bann gadget ki pe koz ek zot, zot pa pe koze. So sa kominikasyon, sa lenteraksyon i manke. Nou pe war osi annan bokou paran, konmela ki letan i sorti travay, petet pour li fasilit fer son keksoz dan lakour, i pe donn zanfan tablet, donn zanfan en telefonn. Me sa zanfan i asize devan sa keksoz, me li napa lenteraksyon ankor ki pe arive ek li. So nou, konman nou'n detekte, par egzanp, la, bann premye semenn, vi ki nou pe fer bann readiness test, nou'n fini dekouver sa bann zanfan. Bezwen fer bann progranm spesyal, bann IEPs, pour nou vwar ki mannyer nou kapab ed sa bann zanfan pour progrese dan zot langaz. En lapel pour tou paran, koup sa televizyon, Koup sa bann telefonn, servi li konman i fodre. Annou fer parey lontan, nou annan dyalog ek nou zanfan, angaz nou zanfan avek nou, montre li sa bann bon valer, montre li bann keksoz parey sa, bann penn, bann desiktaz, bann keksoz, bann langaz. I konmans ek nou. Msye Ben Strong i dir IECD pou pran pwen ki bann ansenyan in fer resorti e rod en solisyon pou kapab bouz dan en bon direksyon. Mesaz ki zot pe donn paran i kontinyen angaze avek zot zanfan e ansenyan lekol pou ed zanfan epanouir. La aswar, dimoun pe get zot dernyen film De Palm Cinema, sa i akoz apartir demen sa landrwa pou al fermen pour en gran renovasyon. Sa renovasyon i ekspekte pran 3 mwan pour konplete e i pe fer dan kad preparasyon pour selebre 40yenm laniverser De Palm Cinema an Out sa lannen. Propriyeter sa landrwa i dir ki avek sa renovasyon, zot anvi amelyor leksperyans get film lo gran lekran. Regard film De Palm Cinema i enn parmi bann aktivite ki fanmir e serten anmoure i swazir pour fer pandan en Dimans apremidi. Ozordi se en film pour zanfan avek tit Paddington in Peru ki ti pe zwe 3 er e 5 er De Palm. Sa film i rakont zistwar en lours ki bezwen al lo en lavantir pour rod son tantin akoz i krwar i ti'n perdi. E plizyer paran avek zot zanfan ti De Palm pour get sa film. Annefe, nou fer li akoz pour manrmay menm. E aktivite ki letan nou ganny letan, bon, pa bokou fwa ki nou vreman ganny letan, me selman en fwa letan koumsa, zour nou ganny sans, nou fer li an fanmir, nou vin en kou. De Palm pe al fermen pour renovasyon. Ou ti a kontan konman en dimoun ki abitye vini regilyerman, an term pour leksperyans get film lo gran lekran? Mon pa konnen, petet bann son, vizyel, mon pa konnen ki kalite la zot pe al, zot pe mazin pour fer, me selman mon pe look forward kwa ki zot pe vin avek, ki pou pli enteresan ankor. Why do you like coming to the cinema to watch movies? Because there are movie which is new, I never seen. Labitid mon vin get film avek mon pti garson, i en letan pour nou eksperyanse nou de, pas letan ansanm. E mon get diferan film. Usually, ek li mon vin pour bann film manrmay, e apre osi bann lezot film adilt, mon vini avek mon bann zanmi. Si ti annan keksoz dan term renovasyon ki De Palm pe al fer, eski ou annan keksoz ou ti ava kontan war dan sa lasal sinema? Petet en pe plis lespas, landrwa pour plas ou bann popcorn, juice, bann keksoz koumsa. Apard sa, mon vwar li en landrwa akseptab. Pour bann fanatik film, zot pou bezwen esper ankor 3 mwan avan ki zot regard lo gran lekran bann film ki'n fek sorti. Dernyen film ki pe zwe la aswar avan ki sa landrwa i ferm son laport, i en film Bollywood apele Chhaava. Dapre propriyeter sa landrwa, renovasyon ki pe konmanse apartir demen pou fer sa leksperyans get film lo gran lekran bokou pli enteresan e konfortab. Parmi bann nouvote ki pou annan letan De Palm i reouver son laport, se en nouvo lekran oubyen silver screen. Avek sa nouvo lekran, dimoun pou kapab regard film avek en pli bon kalite zimaz, e sa 40 nouvo speaker ki servi bann teknolozi pli modern ki pou ganny enstale pou osi amelyor kalite son dan sa lasal sinema. De Palm Cinema i annan plas asize pour 186 dimoun e nouvo sit pli konfortab pou ganny mete. Pou osi annan bann masin ki pou ganny mete kot dimoun pou kapab aste tiket direkteman. Dan larantre De Palm kot i vann snack, sirtou popcorn, pou osi sanze kot pou annan plis lespas pour dimoun detann pandan ki zot espere pour film konmanse. Sa batiman kot De Palm i ete ti ganny konstri plis ki 70 an pase, e pandan sa letan aksesibilite pour dimoun ki lo wheelchair pa ti ganny enkorpore dan larsitektir sa batiman. Me propriyeter sa landrwa i dir ki zot pe rod tou fason posib pour asire ki De Palm Cinema i vin pli aksesib pour tou zot kliyan. Nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Jefferson pou prezant ou avek nouvel spor dan en pti moman. Bonswar.